Sergeant, kwōpojak ke? Ta ṇe kiiō? July juon raan ke, Fisherman's Day Tournament. Warrarar. Jemoot? Kōttar eō. To all fisher folks, Marshall Billfish Club will be holding its 40th annual July Fisherman's Day Journey to round up the season. Captain's meeting this Wednesday, June 29th, 6:30 p.m. at Jokūtak. Tournament days, Friday, July 1st, 6 a.m. to 5 p.m. at Shoreline, and Saturday, July 2nd, 6 a.m. to 5:30 p.m. at Shoreline. Banquet, Wednesday, July 6th, 6:30 p.m. at RRE Compound. Ñan aolep ri-eọñōd ro, Marshall Billfish Club ej kōṃṃane 40 iiō annual July Fisherman's Day Tournament eo im rej kōṃṃane ilo kajjojo iiō otemjeḷọk. Iien kweilọk an aolep captain ej ilo Wednesday in July 29 raan ilo 6 awa jimettan jota ilo Jokūtak. Raan in tournament ko kaṇe ej ilo Bōḷaide, July 1 raan, 6 jān 6 awa jimmarok ṃae 5 awa jota ilo Shoreline, im Jādede ilo July 2 raan, 6 jān 6 awa jibboñ ṃae 5 awa jimettan jota ilo Shoreline. Banquet eo aer ṇe ej ilo raan in Wednesday, July 6 raan ilo 6 awa jimettan jota ilo RRE compound eo. Jemoot! Kōttar ña!